cun thulu vek ih ka sim asile, Paul in innka, inn sung ih kan luh dingah tawhfung tawh kan hman vekin Paul ih a hnaṭuannak ah a run hlawhtling dingah a hlawhtlinnak ih tawhfung vek, asilole kan Laidan pu le pa ṭong in kan ṭong sile, tarnu tarpa mi derthawmmi pawl in kianghrol khi an thazaang an hmanmi vekin Paul ih a thazaang taktak le a awngminnak ding, a hlawhtlinnak ding tawhfung a hmanmi tampi sung ihsin tuiṭum ah Bawipa in keimah tla thazaang thar i pekmi hlawmawknak, pawlawknak kan nei ding ih, Paul ih thuanthu ih kan zoh a si sile, dungthluntu a tumpi pakuan a thok ih, dungthluntu tumpi pakuan a thok ih, hihi Paul a hnaṭuannak le Bawipa ih kawhnak kha kan run hmuhnak si ih, Baibal in a ruah ciami pawl cu a ko ih, a kawhmi pawl cu thiam a coter a ti. A tawizawng kan sim sile, rundamnak in hi thu ah minung tampi zirhnak a rak um theimi le a rak um dahmi cu a kawh ciami pawl lawng timi le a ruah ciami pawl lawng timi ah Pathian in vanram kai ding le hell tlatu dingah a ruahmi le a kawhmi um ti khan zirhnak tampi a um. Asinain kannih Pentecostal ti lawng si loin tunlai ah san tiluan in le Baibal a rak sim dan vekin zirhtu ṭhaṭha a rak suak sal tikah Pathian in cross ah mi hmuahhmuah in ko nain a kawh ih amah a zumtu pawl cu Pathian in thiam a coter ti kha kan pommi a si. Asinain a hnaṭuantu dingah le lettu ih hnaṭuantu dingah Bawipa in hlawhtlinnak a pekmi Paul ih a nunnak ah kan run sersuahmi tete tuzan ah zan khat ah pathum tein ka sim ding ih, dungthluntu tumpi pakua a thlen tikah Paul cu Damaska lamzin ah a feh ih, Baibal background kan zoh sile khai Damaska lam kha, Damaska lam kha lam tumpi nisuahnak le nitlaknak lam ih a fehnak lamzin kha kilu 1570 lai a saumi si. Cuih zin ah Paul hi ziang ruangah khai Damaska lamzin a feh tile, hlanlai a tuah keel, hlanlai a ti keel, Khrihfa pawl hrem le thah le tuahmawh ding tum ih a va feh kha tlangbawi hnenah thuron khawm ih khai a tuah keel kha tuah dingin a feh. Cutikah Damaska lamzin a feh lai ah Baibal ṭhan kan run siar sal asile Damaska khua a thleng hrih lo. Damaska khua a thlen hlan tleunak in a run kah tikah a ti. Kan Lai ṭong in a kah kan ti men ih, ṭong dangdang kan zoh sile a kiangah tleunakpi cu a rung vang ih, tleunakpi a rung thlen tikah Paul a tlu. Saya pakhat tla cun a uar tuk lo mami Pathian huham cahnak ti a tlu ti hman cun a thal palam in a tlu a ti. A thal maw bok ti cu kan thei lo nain a tlu si ko. Paul a tlu. A tluk tikah cumi kan lungfiangnak dingah upa lungfim lawnglawng nan si ruangah khai Paul kha dungthluntu pakua tleunak ih a kah ih a tluk lai ah khan Paul a si hrih lo. A hmin ah Saul ti si. Saul timi cu a dik ve cu ziang si tile, Saul timi cu dil, ngen. Kawl ṭong kan hlan asile ṭong tawtu, a diltu, ngentu ti si. Baibal ih dik ve nei zet so kho. Saul timi cu dil ti a si ruangah kan lungfiangnak ah Pathian thu si ruang ka sim ning. Hannah in thla a cam tikah a fa Samuel a suak tikah tlangbawi hna ṭuan dingin a nu in a ap a ti. Samuel cu a ṭhang ih tlangbawi hna a ṭuan tikah tlangbawi Eli a thih tikah Samuel in Eli ai ah profet vekin a hmang ih tlangbawi vekin a hmang ih mipi le Pathian karlak ah hnaṭuantu ding phunphun ah Samuel kha a hmang. Israel pawl khan an duh lo tuk ih ziang an ti tile, Samuel cu tlangbawi a si. Samuel cu tlangbawi a si. Eli i ai a awhtu tlangbawi a si. Asinain kannih Israel mi in tlangbawi kha atunah kan duh lo si lo, kan duh nain siangpahrang khal kan duh. Ziang ruangah Samuel cu tlangbawi khal a cem i, ziang ruangah siangpahrang khal a cem? Israel pawl in siangpahrang a hran ten, a dang ten kan duh a si, tiah an au tikah, an au a tam tuk tikah a ti, Pathian in a ṭha. Kei cun Samuel ka lo pe nain Saul siangpahrang nan dil tuk ruangah Saul kha nan siangpahrang dingah ka lo pek a ti. Curuangah Saul timi cu a dik ve cu dil ti a si. Nannih cun Saul nan hril i nan dil vekin ka lo pek, dil hratin Saul ka lo pek. Asinain kei ka hrilmi cu Saul a si nawn lo ding, David a si a ti. Minung tampi in cu deuh seh, kha deuh siseh, Bawipa thangṭhatnak ah le Pathian thusimnak dingah le ngahnak dingah maw, mi hmailangnak ding um a si le, Saul vekin dil in maw tuah in keimah i milai deuh a si, keimah i rak bawmtu deuh a si tiah kan ti nain Pathian i a hrilmi cu hrilmi a rak si ko. Curuangah David cu ka hrilmi si, Saul cu nanmah i hrilmi a ti ruangah minung hrilmi Saul cu rei a daih ve nawn le a mualpho ve ko. Pathian i hrilmi cu Pathian thinlung tongtu David ah a rung cangter i Jesuh Khrih a run hringsuaktu David, kan pu David kan ti khal le sual lo. Cutikah Saul cu Damaska lamzin i a tluk tikah, "Zo si lamzin ka feh lai i hitin i thlutu a si," tiah a au tikah, "Na hnongmi, na nautatmi, na hmuhsuammi Jesuh ka si," a ti. Jesuh timi cu ka hnong dah lo, tiah a ti nain Bawi Jesuh in, "Saul, nang cu Jesuh ka hnong lo na ti nain zumtu na nautat i na thah le na hremmi cu keimah dotu a si, keimah hnongtu a si," ti tikah tinak ngaih a thei nawn lo. A hung tho, a mit a caw. Asinain tahṭhimnak thu ka ṭong zo kha. Saul timi cu dil ti si i, Pathian in kannih kan ṭong dan hi malte, kannih Pathian thu thei lawnglawng nan si ruangah malte run bet ka duhmi pakhat te a um. Cucu ziang si ti le, tahṭhimnak in Bawi Jesuh in a sim ti ruangah, keimah Pathian na ṭuan khal in voi tampi daithlang zet i ka sim sualmi hi tu hlanah a rak um ṭheu ko. Minung ti pan cun minung hmin kan sal khal a caan caan David kan sal khal le Daniel kan ti caan tla um ṭheu. Minung cu kan sual ṭheu. Cucu ziang si ti le, kan nu le kan pa khal in rak zirh dahmi, Bawi Jesuh cu Bethlehem ah a suak i cawrawl einak kuang ah a suak kan ti. A taktak in Bible kan run zoh si le, Christmas thla ah cawrawl einak kuang a suak kan ti nain, Bible ah cawrawl einak kuang ah Jesuh a suak ti a um lo. Caw inn ah a suak i, hmun pakhat a suak i, ṭakawng sayin an kauh lai si tikah, minung an tam tuk tikah, riahnak an teng aw lo i, hmun khatkhat i caw inn i a suakmi cu puan in an tuam i caw rawl einak kuang ah an thlim a si, a ti. A thupi lo a bang nain fundamental Pathian thu thlir duhtu cun khakha, khai zawn ah caw rawl einak kuang a suak lo ti khan mi sawh lo li an hmang ṭheu ruangah, ai, a si ngai ka ti. Siapum khan nang in Kawl ṭong a hman i Jesuh di a ti. Bethlehem caw rawl einak kuang a suak timi kha Bethlehem myo nua sakhuat thema ti kha a sim duh. Asinain Jesuh di nua pakan thema mui phua le ti. Nua pakan titu khal va ti ko seh, a ziang bantuk va ti ko seh. Asinain khai caw rawl einak kheng le kuang le rawl peknak a suak lo, an thlimnak sung a si. He ka thu ka peh ning. Tam tuk khai thu kha cu ka vun peh nawn lo ding i, ka sim duh sawnmi cu Saul timi cu dil a si ruangah a tlu i a tho ve ten, ziang an ti, a tlu i a hung tho ve ten a mit caw i Pathian in nang cu Saul tiah kawh na si nawn lo ning, Paul tiah a ti kan ti. Khakha Bible kan run siar sal si le, Bawi Jesuh in nang cu Saul na si ding i, Tu ah na si nawn lo ding, Paul na si ding tiah a hmin thleng lamlam lo. Saul kha Damaskas lamzin ih a thawh tikah Bawi Jesuh in a hmin a thleng lo. Saul hi hmin hnih a nei. A hmin pakhat cu zo a si ti le, Saul cu Judah hmin lam in hmin hnih an sak ringring ruangah a ti. Bible Dictionary cun a hmin pakhat cu Saul a si ih pakhat cu Paul a ti. Cucu kannih mit a tlang tampi kan simmi cu Damaskas lamzin ah a tlu ih a thawh tikah Saul kha Paul ah a thleng ti a si lamlam lo. Saul a si nain Paul tiah a run kotu cu amah a thluntu doctor a simi Luke in Paul tiah a run ngan salmi a si. Khate te kha a ṭul lo a bang nain a ṭulnak zawn te kha a um ṭheu. Luke, Doctor Luke, Paul a thluntu pa sawn in a ko. Tu keimah te, ka pa ralkap si ruangah Kawlram ah ka suak ih Kawl pawl in Lai hmin an kawh thiam lo ah Mawng Mawng tiah in kawh ih Mawng Mawng tiah in ti. Ka Lai hmin in Cung Mang ka si ko. Hmin hnih ka neih si. Paul te a nei ve si. A hrekkhat ka hmin hman Kawl hmin an tuahmi parte pawl in Sia Mawng Mawng ti hman in ko thiam lo, Sia Muang Muang in ti. Thlantlang peng ka thleng ih tuan cu in rak khawmpi uh, pa hlun pa ka in tek pan in rak khawmpi uh. Zo so mikhual an neih ti, Falam mi si ti, a hmin zo ti, Sia Mawng Mawng ti thiam lo, Sia Men Men a ti. I thluntu pa in, "Siapa na hmin cu Catani tla a bang, Catani phommi a bang, an duh duh an lo kawh," ti. Sipai cu ṭong an thiam lo tuk ka ti men. Kan hmin khal hi pahnih pahnih Laimi cu kan nei. Curuang lo ia Ephraim mi pawl in, "Israel mi kan si, kan hmin khal a bang aw, kan laipawng le kan hmeh khal a bang aw," an tinak kha. Asinain kan bang le bang lo thu ka relmi si sawn loin, Bawi Jesuh in a hmin a thleng lo, Luke sawn in a run ngan sawnmi a si. Sayapa pakhat lala in thu a simi ol tazang kha in, Paul cu Damaskas lamzin ah feh ih Bawipa in a run kawh ih a thluk, a tlu. Damaskas lamzin cu khailai ah kat tiah a um lo ruangah lamzin ah a tlu ih lei pawl lakah a tlu ih a hung thawh tikah hmai pawl ruangah Paul a ti, a ti. A hmai pawl ruangah Paul ti vek kha dan um lo. Khawm ṭheh in ti kherkher in, "Siapa, capo thungai in na hun sim ruangah capo thungai in thu pakhat ka lo sut ding, ngah maw?" ti, ngah. Paul cu Damaskas lamzin ah kat ti an rak khin lo ruangah, lei pawl lakah tluk ruangah, a hmai pawl ruangah Paul a ti si khawh. Khailai ah kat ti a um lo ih ruah sur sehla, ruah cen sehla, ciarbek lakah a tlu ding si khawh. Cucu te, ziang tin ti ding, a ti sayapa in, Pathian hrangah, Jesuh hrangah thil har um lo, ciarbek lak ih tluk le bek a ti pei cu a ti. Mai duh zawng le mai ruahnak hi koih rero men kha ngai a nuam bang nain cang thei lo. Pathian in nan hrangah tumtahmi ka nei. Jeremiah sungah cuih ka tumtahnak cu keimah lawng in ka thei a si. Paul a hlawhtlinnak dingah Paul a hlawhtling e kan ti nain Greek ṭong a thiam le Hebrew ṭong a thiam le Judah mi a si ruang le Gentile mi hrangih ralṭha zet ih thu a phuanmi kha Paul a phuan ruangah a pakhatnak a hlawhtlinnak si lo. A hlawhtlinnak cu Bawi Jesuh in a Thuthang ṭha phuangtu dingih hriak a culhmi le a kawhmi kha a hlawhtlinnak a si. Kannih hna kan ṭuan, kan tuah kan ti nain a caan caan ah lumyuzi zawng in maw, batazi zawng in maw, asilole neinganzi zawng in maw, a phunphun kan ṭuan ding nain kan hlawhtlinnak taktak le kan thusimmi le kan thlacammi hmual a neihmi nun a kah theinak dingah cun Bawipa ih in kawhnak le Bawipa thawn pumkhat kan sinak a kawhnak kha kan ṭul hmasa a si ti kha Paul nunnak kan hmu thei. Curuangah Pathian hnaṭuantu hrimhrim tla cun a ṭuantu minung a zazan kan um ko nain, hlasaktu khal a zazan kan um ko nain, mi nun khekkhuaitu ding ih kan pum kan ap ruangih mi nun a kekkuai khal cu a va sinak khal cu um ning nain, a pakhatnak ah Paul ih a hlawhtlinnak cu Paul ih a famkimnak le ka awngmi na si a tinak cu Pathian kawhnak aw felfai tein a theihmi kha a hlawhtlinnak a si ih, zohman in nahsuah thei lomi le zohman kham thei lomi a si. Cuih tikah thil a ummi pakhat cu, zo si hiti lawmmam i tuah a ti tikah, mak ka timi pakhat cu, keimah Jesuh ka si, a ti. Cuih Jesuh ka si timi ṭong cu an zaten, an zaten Jesuh ka si timi ṭongfang cu an thei ṭheh a ti. An zaten an thei ṭheh nain, keimah cu na hmuhsuammi pa ka si, tiah Pathian ih aw cu an thei ko nain, Paul vekin an nun in an thei lo. An hna in an thei menmen, nun taktak ih a theitu cu keimah hi i ṭul a si, i kotu Jesuh a si, tiah nun taktak ih a theitu cu Paul a si. A pakhatnak cun Pathian ih kawhnak aw thei le dong ih hna a ṭuanmi le Pathian kawhnak aw le Thlarau kawhnak aw thei ih hna a ṭuanmi cu mi hnakin danglam deuh in hlawhtlinnak an co tinak a si. A pahnihnak ahcun Paul in i kotu ti kha fiang tein a theih tikah ziang a tuah? I kotu cu do a theih lo ti a theih ve tein Paul surrender a tuah cih ih a let hmiauh cih. I kotu pa cu Messiah timi hi pa a si ti a theih tikah surrender a tuah cih ih ziang a tuah? Ni thum sung rawl ei loin mitcaw pa Paul a cang ih Khrihfa hremtu pa cu hrem thei nawn loin a mit khua hmu nawn lo ih ni thum sung Pathian buan in a um thlang. Ka mi thahmi le ka tumtahmi le ka ruahnak le ka ṭong thiammi le daan thu nan ti ah zohman ka lo khiar lo titu pa a si. Aw le ka ti ah nal zuah zo ih ṭong thei Paul a si. Daan ti tikah thlun ngam pa a si. Pha le zaang ti ah zohman a ṭih lo. Latin ṭong e, cui ṭong e, khai ṭong e ti khal le, amah le a san ah mi tawk ngaingai si nain Jesuh a ton tikah hi pa cu a thu el thei lo a ti tikah surrender a tuah ih Pathian thawn pawlawknak ah a caan a hmang. Curuangah Paul ih a hlawhtlinnak pahnihnak cu surrender a tuah a si mai. Kei cu zianghman ka si nawn lo, tiah amah le amah kha a thei aw. Kan nauhak lai ah Siazar ah Laizo ah rak tlawng dah ih ka rak hngilh dah lo. Siazar ah rak tlawng ih minung theih lo timi rak poi zet. Bata piantu cu saya pakhat si ih a hmin vun sim kha ṭha lem lo ih Siazar ah cu Kawl ṭong khal le thiam lo. Rengkun ah rung, Kawl lakah thusim an fial, nang senior bik an ti ih a rung sim ih, Lewaka Daingpawma, Yankung ta Alung te, Tawngpaw ta Alung te, a ti ih a rei hnuah a ṭuṭu be a ti. Cucu a ṭongmi hi thazaang lak ding ciamco um lo nain an nun rori in Pathian rak buan an si tikah, Pathian duhzawng thei an si tikah, Laizo vung tlawng ih Mizo ṭong in thu sim ih, kei nih cu Lalpa zarah pawl sawm passport kan ni lo ah, pawl sawm passport kan ni lo ah, a vun ti ih, kannih cu Bawipa zaangfahnak ruangah phunhra ong khal kan si lo a ti, bata piantu in a vun let ih, kannih cu Lalpa zarah pawl sawm pawh kan ni lo a timi, kannih cu Bawipa ruangah Khrihfabu sawm le pawl sawm kan si lo a ti. Nupinu pakhat in, "Amen, a ṭha tuk aw," rak ti bet. Theih lomi tla, duhtawk tein amen pek zuah zo tla a nuam nain, asinain ka ruahmi pakhat cu Isaiah a tumpi pakhat, ka mang a bangmi cu Pathian hitin a ti, ka tuahmi ramsa in, ka tuahmi ramsa caw rang saṭil in a neitu a zuatu an thei. Fale nau pawl tla nan um ruangah, nu le pa nakin fanau nan tam ruangah, a lo cawmtu, a lo tungdingtu na hlawhtlin khal le ziangtik hmanah va hngilh dah hlah. Na saya, thlarau lam na saya si khal le, taksa lam ih a lo hringtu nu le pa le biaknak lam ih a lo kaihruaitu, tlawng lam lo hruaitu, na hlawhtlin ni khal va hngilh hlah. Kha kha mifim dan a si. Bible i tahṭhimnak kan sim le a rei tuk ding ruangah kha vial sehla. Cuih tikah Mandalay ah kan rualpa Hakha pa thawn kan si i rawl kan ei, kan to ah Kawlram cu uico tam tuk tikah uico cu kan kiang a ra i Halkha pan a zohzoh i an ui hi an tum zet le luak an suak a ti i Hakha ṭong an dawi. Ui kal a ti, ui kal a ti, ui kha feh. A titu pan a mang bang i ai. Kawl pawl i ui, Mandalay uico pawl hi Hakha ṭong an thei ual a ti. Hakha ṭong an thei si lo. Minung pakhat an zohmi in an muiya le an umdan le an ruahnak in i dawi maw dawi lo tiah ui hmanh in a ke an khat thiam. Thleidan thiamnak an nei. Pathian in kei ka minung pawl ka tuahmi cu saṭil an tluk lo in ti. A hmaan tuk. Paul kha Pathian in tluk ko a kah i mitcaw ko a tuah tikah Paul a rang thei tawk in surrender tuah in Bawipa thawn pawlawknak nei hlah sehla ziang a cang ning kan sim thei lo pi. Tuisun tuini ah Pathian in nun simnak maw, Pathian in zirhnak maw, kanmah le tawk cio in a tum a te cu kan bang aw lo ding nain kan nei cio ding, Pathian i tumtahmi um cio ding. Cu ve tein kan thazaang lawng suah in, kan ruahnak lawng suah in, kan neih le kan siah maw, kan rinsanmi lawng ring in hngat aw men in kan nun a si ahcun khawng kan tong lo ding. Curuangah Paul i a khawng tonnak le a hlawhtlinnak cu Pathian i thluk i ka mit i cawtter ti a theih ve tein um men loin ziang a tuah ti, thla a cam a ti. Tunlai ṭong kan ṭong si le rawl a ul. Ni thum sung Pathian a buan i rawl a ul. Cui rawl a ul tikah Pathian in nang hi a ti, na dam ning. Cutin khatin tiah Pathian in thu a run sim thlang. Cutikah amai dam ning le amah hrang thlacamtu ding, damnak a petu ding khal kha Pathian in larnak vekin a run theihter. A karlak te run cawh ka duh tami cu ni thum thla a cam tikah Anania a hrang thlacamtu ding a ra ding khal Pathian a ruah zo. A tluk tikah zo so na si a ti, Jesuh ka si a ti. Nang Jesuh cu ka lo do lo pi a ti tikah ka mi ka fa na domi cu keimah dotu si a ti. Paul Pathian a ko lawng kha si lo, Pathian a kawh lawng kha si lo, a tonmi thil ah do theih a si lo, el theih a si lo tiah minung lam in surrender a pek lo li i Bawipa thawn pawlawknak, rawl ulnak, thlacamnak a neih lo li vekin nan umnak cio ah Pathian thawn pehzom awknak catter hrimhrim hlah uh. Nan hlawhtlinnak ah thil pakhat so khawh a si. Ka hlawhtlinnak thil pakhat a si. Cucu thuhnihnak si. A thuthumnak le a netnak lam i tawiten kan run ruah khawm dingmi cu ziang si ti le. Cuih tikah a ti. Paul cu khai Damaska khua a thlen tikah a ti. Amah cun a feh thei nawn lo tikah a rualpi pawl cun Pathian aw cu an thei nain, Paul a biak lawng cu an thei nain, anmah kha biak ve lo tikah an an ciang lo. Thlarau thu khal cu cu si ko. Mikip in Pathian kan biak nain Pathian aw theitu taktak le a biak menmen khan bang aw lo. Cutikah Paul cu khui ah fehter ti le lamzin ding ah khan an hruai i lamzin ding kiang i Judah mi in i Paul hi a khua kan zoh sehla amah hi Tarsat mi so khawh a si. Paul hi Judah mi a si nain Tarsat khua lam mi so khawh a si. Cutikah Judah mi inn ah lam ding kiang, a fehnak lam ding kiang Judah mi inn ah um tiah a ti tikah Bible dictionary lam in kan zoh si le khai lam ding timi cu anmah Judah khualu le khuataw kilu 1570 lai a saumi lamzin tumpi si i cucu Syria ram i Damaska khua a si ti. Syria ram Damaska khua i cuih lamzin tumpi cu tuih san thar khalah cuih lamzin cu um lai ti si. Cuih lamzin a hmin cu lam ding a si ti. Baibal hi lamzin an phuahmi tla hi phuah menmen a bang nain lam ding a ti. Bahututa khal a si i, theihkaunak khal a si i, Baibal khal a si i, dungthluntu pathum ah John le Peter cu biakinn an feh tikah kutzengpa kha khuitawk rak um ti le kotka mawi ah um a ti. Biakinn kotka mawi, khai kotka mawi lamzin ah khan rak um a ti. Anmai lai khalah kotka mawi ti tla hi an rak uar i, lam ding ti khal an uar i, asinain Baibal hrilhfiahtu pawl le Baibal he maw a ti sik run ngantu pawl cun khai lamzin a dingmi kha ziangtin an run sim sal le an run ti sal si ti le, a hlan ah cun khai lamzin ding kha tu tiang ah cun um nain Pathian a khih hmuh sawhmi cu Paul mithat mihrokhrawl a kerkawi duhduh i nungmi a si nain atu ah cun Bawi Jesuh in a kaih zo ruangah atu ah cun miding fel nun thleng timi ah khan Paul a rung nung zo a ti. Curuang ka sim duh sawnmi cu tuzan ah a khai lamzin ding le ding lo timi hnakin khatlam ah Bawi Jesuh in Johan in tipil a pek phah ah nan sual sir uh, tlangbo pawl remter uh, a kelkawimi pawl zin dingter uh, tiah Bawi Jesuh rori hman sim duhmi cu Bawi Jesuh cu hi lam pial phah, hi lam pial phah, khi rel phah, kan Laimi kan tampi khawm kan feh phah ah a tuan tuk kan ti, khi lam inn ah kan pial, khi lam inn ah kan pial, khawm ṭheh zikah biakinn kan thleng ti vek. Cucu khawm ṭheh zik kan thleng i tuzan kan khawm thazaang ka ngah zik kan hei ti bet lai. Tu phan lawnglawng. Iang tin khawm man khawm cu ca le thazaang ngah timi. Sim duhmi cu Bawi Jesuh cu a bing a bomi pawl rem ṭheh uh ti. A bing a bomi Jesuh zawh thiam lo. A kelkawimi Jesuh zawh thiam lo. Khi inn ah leng phah, kui ah ei phah, khi inn ah tikor hmawm phah, khaini hmawm phah, a netnak a bia a cian kong vek va thleng ti vek. Bawi Jesuh thiam lo. Ding tein a feh vekin a Paul i a fehnak ding khal ding tein a fehter i a hlan i a nunzia a kawimi le a bomi le a rem lomi hmuahhmuah cu Khrih in a remsak ṭheh tikah, Khrih sungah a erawk tikah, nun dingte thawn, thianhlimnak thawn, Paul hlawhtlinnak i Khrih sung i a caan a phum awkmi kha a hlawhtlinnak si. Ka thu hitin a tlang ka run kawm ning i Paul vekin asilole Paul cu a hlawhtlinnak dingah Pathian i kawhnak thlarau i cumsal, silkhensal, kawhnak dongtu a sinak kha a hlawhtlinnak si. A pahnihnak ah Pathian cu do theih a si lo, el theih a si lo tiah a theih ve ten ka sim a si le, Tarsas minung a si ruangah Jonah i a rak zawhnak Tarsas zin kha a si. Jonah khi zoh nik uh, Tarsas zin ah Paul te, Saul te khuazin i a feh tikah, an lawng a pil zik tikah, an thilri hmuahhmuah an hlon ṭheh nain an lawng pil tim thotho. Phundang kan sim si le, a rit deuh, an sui, an ngun, an sumpai, an ni, an puan, an ei ding, an hruk ding, a rit deuh le a ṭha deuh an hlon, a pil tum thotho. Sim duh sawnmi cu an thilri an hlonmi hnakin Tarsas lawngpi par i a rit bikmi cu Jonah i thinlung a si. An bel le an cuam le an kuang pipi hnakin minung i hmuh thei lomi keimah timi thinlung te pakhat kha Bawi Jesuh in phiu a duh, bal a duh. Curuangah Paul i a hlawhtlinnak dingah himi cu a cang nawn lo, ka tuah kelmi, a kelkawimi le a ding lomi a ngah, a ding lomi hmuah ngah nawn lo tiin a dingmi Jesuh ah a nun hlan aw in thudik thuhmaan a ṭan. Thudik thuhmaan ah a feh ngam. Netnak ah hitin ka sim ning i, thudik thuhmaan i a feh zia tampi sung ihsin Galati 2 sungah thunetnak i ka sim duhmi cu Galati 2 sungah Peter Antiok ah a ra ding ti a theih tikah Paul in a va bawh i Peter a to kha. Simon Peter, ziang ruangah Judah mi lak i tlangau ding na si i Judah mi vek na um i Jentail mi an rat le Jentail mi vek na um i ti dua do in, hlehka dua do in a um. Khati umdan si lo pi tiah Paul in thudik thuhmaan ah lam ding i a rak ret i lam ding i a rak relh vekin kotka mawi a um vekin kotka mawi Jesuh ah lam ding Jesuh i nun ding thianghlim parah a din tikah cuih thudik cu a kaa khan a phuan tikah Peter tlu lua lo, tho lua lo pa khal kha na takin Paul in a va bawh i napin a kawk ti kha Baibal ah kan hmu. Curuangah kan nun ah dingfel zetin Bawipa in kawh lawng si loin, Pathian buantu lawng si loin, hnget zetin kan i Khrih ralkap te le fa pawl khalin kan dingsuaknak dingah tuizan i kan simawkmi sela Pathian in kan zaten a tharin thluasuahnak in pek cio hram seh.